Wow, bahaya. Motor espresso lur. Kondisi tanjakan Cikut Bromo hujan lur hari ini lur, tanggal 2 hari Jumat. Nadi dari Cal Dicok Ron, dicok. Yo. Supra. Aduh, tepat gue. Ada mbak-mbaknya cantik lur. Aku takon yo CRF yo, 300. Aduh. Yo lagi. Turun dari sini lho kita aku. Ini yang ngapain ada sini. Jadi Bung yang juga ini. Wow, bahaya. Motor espresso lur. Kanan. Pengalaman sendiri. Plat L. Ah, gitu. Rakel lah. Kanan, Mas.
Loh itu, gak bahaya tak? Kanan, kanan. Tuh, mencolok, Kak.